Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Pwede na. Good morning, Tabe. Petsa 3 na ngunyan kan bulan ning mga puso. Martes. Taon 2026. Sa paghampang niya to kan kaldawon dapat perming an mahal na Diyos an ipigpaenot niya to sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Programa ng Tingog kan Banwaan. Naglalaom po na sasabayan manindo kami duman sa mga namuyang magdiretsong magantabay. Lalong-lalo na lamang dyan sa sentro kan Legazpi, Albay District Daraga. Pati na po sa Siyudad Cantabaco, Siyudad Ninligao, Premier Segundo Distrito, sana po yaraon man, igwa kitang parantabay sa mandain lain na munisipios. Urog na po, Daraga, Legazpi, Albay area. Pati naman po pagtaraning niya tong probinsyas kan Bicol. Sundo na kitang alas 10:30 nin pagkaudto, programang Tingog kan Banwaan, magiging kasabay ta dyan ang Mega Force Patrol, Chief Jimmy. Pading Jim, Pading Al, Pading Jomar, Joshua, si Karen, si Angel, sama ni Bella, ang samuya po nga 4-wheel drive dyan, yaon si Henry Mata. Sa Master Control, sa AM Band, June Napolis. Sa newsroom, nanginginotan dyan, nagwawagayway, News Director Mardela. Katuwang dyan ang sa tuyang mga pag-iriba si Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. Si Ma'am Sia, may pigasigaso ba? Si Ma'am Sia Leron. Siyempre ang broadcast na tabi worldwide netwide. Nahihiling sa DCGB News Online as in sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ang yaon dyan nakasabay ta. Ang navigator ta sa air lanes o kaya sa internet lanes, Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong magiging kasarabay-sabayan sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan sa DCGB. si Pio Fernandez. Sige, dahil na kita magparahaloy, tibaan maputol ang apod, ano? Baad maputol ng apod. Standby muna tabi, all units, yung news team dyan sa luwas. Makakahuron tangon yan ang enkargado kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Taka nagkaagibagang mga simana, kung nagkaigwaning stalemate dyan, dahil nakakahiro. So, bilog na probinsya ng Albay, sa operasyon, dahilan sa pagkapindyente kaidto kanday na aprobaran tulo sa budget, ngunyan dahil na naman nakakahiro ang Albay manungod po sa pagdeklarar ning estado de calamidad, takasuhapon as backgrounder, dahil po na paaprobaran so deklarasyon ng state of calamity because of certain requirements, concerns na ipinag-raise ni Kinatawan Harold Imperial na dai ito tabi na kukumplihan. Okay, manungod dyan, nasa linya po si Sir Roderick Mendoza, si Manong Rick na Mendoza, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Sir Rick, Manong Rick, marahay na aga, si Pio tabi kan DCGB. Good morning, Pio. Good morning sa mga parantabay. Good morning sa mga Albayanos. Ay, opo. Pag maputol tabi, ako ang maridayal. Nganing day magsabatan po. So, apod tabi, Sir Rick. Ano po? Apo. So, welcome to the show. Nice having you sa programa. Sir Rick Tabi, primero, can you walk us through, bago kita mag-abot duman so pangyayari kaswapon sa sanggunian, paki-explicar ang mga pasunod-sunod kung paano madideklarar ang state of calamity sa sarong probinsya. Go ahead, Tabi.
Opo, tangani na madeklara tabi ang state of calamity sa probinsya, inot na inot Manong Pio, dapat ang PDRRM Council atong council kang probinsya nag-request or nagrekomenda sa chairman, so chief executive, sa gobernador na maghagad sa provincial board na ideklara ang probinsya or parte kang probinsya bilang under the state of calamity. Ngunyan may mga requirements tabi dyan na inot 15% tabi kang kang populasyon kang probinsya o yan lugar na pinagdideklara dapat apektado kang kung ano man yan na emergency, and then perang porsyento kang lifelines ang apektado. So 7 inigabos na mga requirements sa tabi Manong Pio, and any of the two should suffice tangani na maideklara tabi na state of nasa state of calamity. For example, apektado ang food supply, apektado ang mga pinakakaipuhan na nesesaryo sa pagkabuhay, arog baga kang tubig, kuryente, at siniba pang mga pangangaipo sa tangani na mag-normalize ang pagbuhay-buhay. So, ang ma-request pala is yung Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na ang namamayo kaiyan, ang gobernador, ma-request sa Sanggunian Panlalawigan na ideklara na nasa erarong kita kan estado de calamidad gamit itong sa mga justifications na isusumiter sa Sanggunian. Tabi Manong Pio, ang ma-request tabi sa gobernador mismo sa rekomendasyon kang council. Sa rekomendasyon kan council, iyo po. Apa. Now, di paghalimbawa na deklarar kan Sangguniang Panlalawigan na nasa erarom kan estado de calamidad, say for instance ang Albay, what will happen tabi insofar as yung operation sa disaster response is concerned? Opo, it will open the Manong Pio, itong magagamit muna so 30% quick response fund kang sa tuyang gobyerno na nakalaan para duman sa immediatamente pag-address kang kamugtakan katong mga nagsapar kang epekto kang emergency. So and then apera kayan i-open mo man itong pag-freeze kang gabos na presyo kang necesidad na mga bagay-bagay arog kang pagkaon buda ito pang ibang pangangaipo sa pang-oral daw kang komunidad. And then pangatulo, mag-open man ini kang itong pig-apod itong mga pig-o-offer kang calamity loans kang mga bangko kang GSIS as iniba pang institusyon kang gobyerno, and then mag-o-open man po ini kang bilang sarong apil duman sa ibang sangay kang gobyerno tangani sa indang resources itutok duman sa lugar na nangangaipo tabi Manong Pio. Okay, kung madeklarar pala na nasa eraro man ng estado de calamidad, say for instance ining Albay, magagamit na kan Kapitolyo so quick response fund, sa imong pagkakaaram, mga pirang milyon iyan, so estimate lang tabi Manong Rick? Nasa 64 million mahigit iyan, kundi ako nasa sala, so para sa 2026 budget. More or less, na estimate lang 64 million. Magagamit na ito, and without the declaration, dahil nanggad, sindut-dut nanggad ka iyan? Day pwede. May triggers, kumbaga siya, under the law, iyo lang iyan. Kung may declaration, saka lang po iyan. And apuer ka iyan, makakapagdeklara na ning price free sa basic commodities. Iyo tabi na kinakaipuan kapag may emergency tangani na ma-stabilize ang pagbuhay dahil may mag-aprobitsar sa laog kang ining lugar na kung saan nagsasapok kang epekto kang emergency. And so may pig-aon ng bitang katabi Manong Rick, sir, na
pwede ining magiging go signal na liabi na makapaghagad pa kita nin mas pangdakulang tabang sa gobyerno nasyonal? Iyo po, in effect kasi Manong Pio, kapag ka nagtaram kang under the state of calamity and sa imong lugar, in effect, it's a shout out duman sa mga iba pang mga ahensyas kang gobyerno na pwedeng tumabang, na may kapabilidad na tumabang, as in gustong tumabang na arog kayo ng estado ini ang nangyayari sa muya, kaya may posibilidad na tumabang sila digdi. Mhm. Now, would it be a fair conclusion Manong Rick Tabi, Sir Rick, na kung dai pa madeklarar ang probinsya ng Albay sa irarom kan estado di kalamidad, nagre-responde kita ngayon on a very limited capacity? Iyo Tabi, Manong Pio, limited capacity kung ano ang available sa tuyang mga departamento Naputol ayan, Manong Rick, maapod girare ko, inabot na kita katong sa tuyang limit mo na, ayan, So sa ngunyang paano, mantang dai pa kita nasa state of calamity, limitado limitado ang pagresponde Tabi, Manong Rick, kang provincial government of Albay. Opo, sabi ko sa limitadong kapasidad kung ano lang ang available dyan sa tuyang Provincial Health Office, Provincial Social Welfare and Development Office, sinima pang response units kan sa tuyang gobyerno, arog kang Provincial Agriculture Office, and then Provincial Veterinary Office na may mga kanya-kanyang role po digdi sa siring kaining emerhensya sa Bulkan Tabi, Manong Pio. Anong epekto kay ni Manong Rick, if you may, duman sa mga dapat niya itong tabangan with the limited capacity ka na probinsya sa sitwasyon na ini? Of course, inot na inot, dahil full blast so tabang na dapat mapaduman sa inda. And then, in kaso por kaso, dahil tawang pigagad na mag-alert level 4 ini, ang satuyang prepositioning apektado ta, kumbaga kung na-open ko ta ining 30% quick response fund, pwede kita mag-preposition sa ngunyan pa lang na dahil pa na-declare na alert level 4 dahil ang ang alert level 3 6 km danger zone ang satuyang piglikas. Pag alert level 4 ma-increase po yan dramatically to almost 70,000, so dakulao na disparity duman sa existing na pigprepararanta, sundo duman sa maabot na magiging epekto kung sakali na maging alert level for ang bulkan. Is there an imminent danger, imminent calamity? There is po, Manong Pio, base dyan sa aral daw na pinagpapiling kang mayon, base sa ining bulletin na pigtataukan sa tuyang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, and dahil na pigdi-discount na magkakaigwa pa dakulang eruption, although for the last 28 days ang sa iyang pigpapiling effusive, but then sa pakikipaguron sa tuyang mga amigo dyan sa PBOX, yaon manggiraray ang posibilidad na magtugas siyang mas makusog. That's what I mean, itong pagkuan, imminent escalation kan danger, kan peligro. Iyo po, Tabi, Manong Pio. Oh, okay. Now, nasettle tanan arog ka na kunya na prefatory information. Now, kasuhapon, dahil na-aprobaran ta, nagtindog baga si kinatawan na Harold on Imperial na unless na dai masuffice itong sunaon ng bitan mo man ngani na mga requisitos, dai makakapag-deklara ng state of calamity, but in the meantime nakokompromiso sa tuyang operasyon para sa ining kalamidad ngani na ini. Now, may pinagunang bitan duman na 15 and ang pagkaaram ta gari sobrang ngani sa 15% ate, parang 30% kan population ang dapat ng kan population ang dapat ng apektado Tabi. Now, duman sa pigasabing population may 30 or 15%, anong pinagsasabing populasyon naan? So populasyon sa palibot kan bulkan na immediately apektado, so interpopulation kan Albay?
Iyan pa nga ni sarong bagay pa iyan manong piyo na didiskutiran dahil kung hilingon mo ang geographically ang bulkan nasa Tahaw kang probinsya kang Albay. So day man sana pwedeng sabihon mo na ang hilingon mo lang na maapektuhan itong immediatamenting nakapalibot diyan. Kundi ito man na mga banwaan maski sa luwas pa kang danger zone na extended na 8. So pwedeng ang abo kang bulkan makaabot po duman sa Piuduran or sa Libon or sa Tiwi, depende sa dalagan kang paros tabi man ng piyo. So ang epekto kang pagtugatabi kang bulkan dahil man sa ko-confine duman sa immediatamenting nasa kapalibot kang banwaan na nasa harani sa bulkan kundi pati itong hararayo. Minsan nga nakaabot pa ining Masbate or Sorsogon dahil sa kang paros. So iyan ang mga pighandaan tapo manong piyo nakuta na pigpapakonsider tapo sa provincial board tangani na mapag-adalan man nila and then may consider as in madeklara ang bilog na probinsya tabi. Ano ito Manong Rick Bakikwan, may naunambitan ka baga ng mga requirements bago makonsiderar na ikunyan iyan ideklara na state of calamity. Itong 15% kan population na pinagre-refer diyan, entire Albay yan tabi? Opo, pig-consider ko ng pig-consider ta ng entire Albay. Sabi ko nga geographically, nakapalibot kita sa bulkan ng immediate na itong Anom and then Siam na mga banwaan. But then, ining 18 na banwaan, pwede manggilan abuton kang abo. So, epekto pa man yan kang bulkan tabi manong piyo, kang pagtuga kang bulkan. Okay, so ano ang possibility na makonsider iyan kung makompletara na iyan na percentage requirement tabi ta kung sunak naka-evacuar ko niya nagkapira pa sa ng ribo baga tabi iyan as compared sa volume kan kunyan kan entire population kan Albay? Opo, manong Tio, pero pag-uron ni kasugma after katong session, nakauron ko su chairman kang committee sa na nag-propose po kay ning kang declaration si Manay board member Milabal. Amenable naman po sa tuyang provincial board na i-declare ini medyo may adjustments na lang duman sa mga requirement po na pig-submit me. So eventually siguro baka by next week pag session garay baka ma-aprobaran man eventually. Amenable man po sila duman na igwa kitang doktrina bagang pig-apod na imminent danger. So day na halaton na mag-escalate pa ini bago kita maghiro. Mga arog kaya na mga bagay manong piyo, amenable naman po. So provincial board may i-adjust lang po duman sa dokumentong pig-submit tatabi patungkol digdi na ibugtak na duman na talagang may effect ini sa tuyang kabuhayan as in urog na duman sa food chain and then sa tuyang agrikultura apektado man tabi. Tayan nga ning food chain buda agrikultura naunambitan pa anduman na kaipuan igona ning epekto man agad sa tuyang pagbuhay-buhay. Iyo po tabi, saro iyan sa mga requirements. Sabi nga pito bagay iyan na mga requirements but then any of the two lang will suffice para makalaog ini na pwedeng i-deklara na under a state of calamity. May kaya Pio, ang ibang board members niya to, ang gusto nila selective lang like itong primerong pig-propose nga ni board member Harold, yung nga niyan, dahil man kay puan nagabuson. But then, pig-point out nga ni kinatawan na Das Maronilla na ang pag-appling kang abo pagka nagparos-paros, naaabot man ang ibang banwaan, so might as well declare na itong bilog. Iyo. So ito pala na requirement. Itong requirements, anong pigbabasaran tabi ka itong lay? Sabi parang memorandum circular? Memorandum circular and then mismong duman sa Republic Act 10121, yaon po iyan tabi. Okay, so ito pala na pitong requirement, daiman pigmamando, naggabos ito kumplehan. Any of the duman, pwede na. Iyo tabi, opo. Ayun. So bako mapalang difícil any of the two na duman pwede na.
Okay lang nakatuon kita bagaman ng PIO duman sa so discussion nagtuon tulos duman sa persons evacuated. Yan. Ang pag-una at ang pagtaramtang persons evacuated iyo lang nanggad dito so apektado. Dahil po big discount na may mga farmers pa sin iba pang residente kang Albay na apektado dahil sa pagbuga kang abo o pag-apling ka abo kung saan pang lugar tabi. It does not necessarily mean, kumbaga, na duman sa nakita makonsidera sa talagang physical menting pinag-evacuar, pero igwapang apektado na daiman pinag-evacuar. Iyo tabi, tapos puwera ka iyan, in kaso por kaso na mag-raise ki alert level 4 ang or 5, ma-extend kita kayang ki 7 to 8 kilometers extended danger zone na kung saan aabuton kita ki mga 60 to 70,000 plus na mga tao ang i-evacuate na naman. Iyon na yan so imminent danger. Yun na yun. So, imminent danger na maski nga na imminent danger manong PIO, kay puwantang prepararan, i-prepare ang mga eskwelahan, ang mga building na sa indang i-evacuaran na kung saan duman kita makakuha kang resources pag na-declare na under a state of calamity. Who will declare na ang probinsya nasa imminent danger, tabi, Manong Rick? Parehas po, ining satuyang provincial board. Okay, oho. So, ining mga kwan, itong sumaski na ipinag-evacuar physicalmente, igwanin mga epekto yan. Yan yung parang pigapod tang hidden na mga affected na personas, Opo, tabi manong PIO. Aplikar ko tabi manong PIO itong doktrina kang may Republic Act makakayan ka para sa imminent danger, imminent disaster na pigaapod. Ini po, inibong Republic Act na ini, pampakusog po duman sa 10121 and then duman sa Memorandum Circular na pigkukonsider kung sakali dideklaraan sa rong lugar na under a state of calamity. So, kasuma ang nakatuon tulos duman sa nagrekomenda paano kita sa APSIMO na gamiton itong particular na doktrina, but then ang pinaka-request is kang Gobernador Noel Rosal yun na ideklara ini under the state of calamity. Okay, sige. O di anong posibilidad next week maisumiter na daw tabi nindo, so pinaghagad pang kulang na i-attest dyan na document and justification? Iyo tabi manong PIO. Ngunyan nga po, piga-asikaso tayo tangani na dahil naman na sa next week, pwede nang makalusot tabi ini manong PIO. And as the days counts na dahil kita nakakadeclare ng calamity, state of calamity, apektado talaga ang operasyon, Sa ngunyan nakaka-survive pa man, kundi ang data pig-discount na mag-escalate inio and then magkakaigwa pa ibang problema and then itong problema sa abo-tabi manong PIO, ang katuyang mga farmers nagrereklamo na naapektado ng marayan sa indang mga pananom. So, hello, naputol So nag-agrangay na so mga farmers palan apektado na kan na ining abo. Maski itong sunasa luwas gayud kang 6 kilometer Manong Rick. Manong Rick. Opo. Dumanla ko na kuan so attention ko na may mga farmers na nagreklamo na apektado na kan bagsakan abo. Ano ining mga farmers ni Manong Rick? Nasa luwas na ini kan size? Nasa luwas na po kan size. Maparatanong kang mga gulayon dyan sa may City 8 na siguro ining banda sa palibot kang mayon volcano dyan sa may Kamalig and then digdi sa may Ligaw and then digdi sa may Santo Domingo. Di iyon na pala the latest kuna apektado na sila officialmente on record na tabi dyan. Opo. Paluay-luay na naapektuhan sila. Kumbaga nagbabrown na so dahon sa indang pananom, nagda-dry up na so sa indang mga pananom. Kaya sunod-sunod na ining epekto kay ining tabi. Iyon yung pingsabit ang dapat na respondihan taman. Bako lang itong so pingkonsideratang persons evacuated sa 6 kilometer. So igwa na ning epekto sa food chain, food supply chain. Yes, opo. Sige tabi Manong Rick, we hope na masettle man iyan. Bata na settle tapasan ba sa budget? Ngunyan, iyan na naman ang problema sa sangguniang palalawigan.
Madali lang naman yun eh. Pagdururod lang siguro yun yung Manong Pio. Sige tabi, Manong Rick. Salamat. Mabuhay ka mo dyan. Salamat man tabi Manong Pio. Good morning. Thank you so much sa mga tugang si Sir Rick Mendoza ang sa tuyang Albay Public Safety Emergency Management Office enkargado sa nasa tuyang na kahuron. Very well explained na tabi. Yan na po ang sitwasyon dyan. Anong advice mo tabi? June, Pading Jomar, sensya na muna at nakabuelo, buda inabot kita kan sa tuyang time check. Ano buda hanap buhay? Ika ang priority pag naputol, redial na lang. Oras, Pilipinas, alas 9:32. An oras hatod sa Indokang. Tandway Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liverade Pro. You heard that right. Liverade Pro. Ibang Liverade to. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liverade Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, and liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liverade Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hahanapin mo sa Liverade Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liverade Pro. Mag-liver up na! Ang Liverade Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Sinda, kita ika, ako, biko Daemi na pahudyan, permi numero uno ora mismo sa gabos Asing kami, permi alisto Pag sinabi na urago daing iba kami naan Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan Magkabulunyaw, asing magkasararo Suportahan tabangan, damayan ng lambong saro Mangibabaw ang boses kang kasaraditan Gabos na bicolano, dapat daing ururihan Dawala bilabi na ang pagtios Dai kita natatakot basta sa matanos Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos Ako Bicol, may tiwala sa sadiri Ako Bicol, may disiplina sa sadiri Ako Bicol, bako mapaabaw-abaw Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo?
Ito na ang Leon Extra Strong Beer, 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Bangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 until December 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 1748S 2024. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Mga liver lovers! Musta na ang lifestyle natin? Party on, atay later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liverade. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liverade. Liverade Pro! Liverade pero Pro! That's right! Liverade Pro! Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liverade Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liverade Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liverade Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liverade Pro ay available in Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Aber daw. Pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Bicol Target with Pio Fernandez. Diyan kita kay Pading Jomar. Pading Jomar, good morning. Abay, sa dagdag na baray pa nagpunang mag-abot ibig sa sanggunian panglungsod kan tabako ang mga furnitures, mga tukawan, asin iba pa na karoon ng pinagahalat kan ng mga membro kang sanggunian ka nakalis na Biyernes, pinuna na pagkabutigdian mga bagong mga tukawan na gagamiton ka sa sanggunian panglungsod session hall maging sa opisina kan mga konsyal. Isusunod digding maabot ang mga lamesa asin ang iba pang mga ang iba pa iyon mga furnitures na kinakaipuhan arog kan mga cabinet asin iba pa na kaipuhan sa mga opisina. Sinabi ni City Council ni City Vice Mayor Glenn Daong Bunggao sa pagkikipag-uloy niya na agakan di si GB News na
sa medyo halawig ng panahon natapos mangyari itong bidding. So gabos-gabos na kan para sa mga furnitures kaining sanggunian na paglungsod building. Kaya maugma siya na nagpuunaan na delivery kan nakaliis pang o kasuod na sa iyong sinabi na oras na makompleto ining mga tukawan ng lamesa i-distribute na ini sa mga opisina at sa sanggunian paglungsod sessional mantang to follow na sana sa pagkabit itong iba pang mga furnitures. Pangapunan niya digdi sa mga miyembro kan sanggunian paglungsod kan tabako na itong sa mga dati nindang gamit na mga tukawan lamesa, sindi ba pa, na dai nasa salidahan. As in, dahil naman hindi kaipuan, ilunar na sana sa City Library, dahil ang taang City Library, kan tabako iyoan, nangangaypuman ka na kayo mga kagamitan, as in, nagpadagos ang pagdakol ka na mga nagbiberesita, mga estudyante na nagagamit kan pasilidad kan library. Susog sa iya, na dakula iting sabang man kan sanggunian sa operasyon kan City Library digdi sa siyudad kan tabako. Magigirumduman na pagtukaw kan bagong sanggunian panglungsod kan tabako kanakalis na Hunyo inukupar na ng daining legislative building maski dahil pa kumpleto sa gabos na mga pasilidades ani na makabuelo naman so iba pang mga opisina duman sa hinali aninda na dating sessional duman sa main city hall kan syudad kan tabako. Magayon ini so may mga rueda ining tukawan ano buda may mga muebles pangani o akong nahihiling. Roger, yan sumables pa din. So dati yan, ginilid lang yan muna. Pero may maabot na mga bagong muebles kasabay duman sa kontrata. Very good. Sige. Tapos sabi ni Vice, so ika ngayon tabi, Jo, pag nakatindal ka kan sanggunian bayan session, pakaganta ka manatukawan pati lamesa, pati ngayon sungaran kung gusto mo, so nasa ibabaw pa ka. Alang iya ka, nakalabi-labi ka ng mga So arma ni Samuya, arma sa mga kagawad, so may kanya na pangalan. Iyan nga, kung gusto mo lang, pero kung nabo mo, dahil ka masigipirit. Ano-an mga pahiwatig ng loko-loko ka na pwede kang tumukaw na dyan mga noorin? Magbalyo mo na dakong restro. Igwa ka pala ning disigradong lamesa ng ibubugtak kun mo yamo buda to kawan buda so pangaran. Kung gusto mo man sana ngayon, pero kung mo dahil man problema na yan, dahil na. Sige. Yan ba din informasyon, Jomar Bian, DCG. Salamat kumpadreng Jomar sa inisyal na bungkaras kan istorya hali dyan sa luwas ang guniang panglunsod kan tabako mga development dyan. Yan, tras tanto. Dyan kita kay kumpadreng Alarmario. Alarmario on the spot report. Pading Al, marhay na Al daw tabi. Go ahead naman. Salamat, Pade. Reported na kan city government ang mga poste na tapos na ang road widening alagad yaon pa sa tahaw kan tinampo. Sabi yan ni Mayor Isiam Ismael pagkatapos sa manotaran ang mga poste na yaon pa sa tahaw kan tinampo, particular digdi sa area kan Mariawa, pati na Sitio Banban kan umapon, na sigon sa alkalde, bako sa nadigdi sa southern part kan Legazpi, ang sitwasyon na siring, kundi magin dyan man sa may area kan Pawa. Sigon sa iya, dapat obligasyon na ini kan kontraktor na kasabay sa project cost ang paglipat kan mga posting ini bago ipagpadagos ang tinampo. Kahit pa may pinirmahan ang kasunduan kay ni ang DPWH asin an Aleco alagad anday masabutan kung natata sa kungonyan day na implementar nin tultol ang siring na kasunduan. Kaya sa eksperyensya
talagang nagreklamo ang ibang mga motorista plus ang mga residentes dahil may mga lugar na siring kani ang sitwasyon bako sa nadigdi sa Legazpi City. Alagad sa lado kan City Government, sigon kay Mayor Ismail, iyan gabos reported naman sa Aleco para sa magkakanigong aksyon. Yan, sige. Yan ang informasyon pa. Ang follow-up digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Ngal, sa istorya. Hali dyan sa luwas. Mga poste-poste na yan, haluyon na bagayan. The same story, dahil man gararay sa kaluyan kan panahon. Tapos na so tinampo, na widening na, suposte na sa tahaw pa. Na ang problema pa, kanta, diniretso so pagkurunyan so patinampo tanganing mahabol so pag-release kan budget dai maibolta sa kaban kan gobyerno yan dai nagkaigwanin tultul na kooperasyon Aleco buday yung mga kontraktor kayan tabi ta supposedly bago dapat yan magatinampo na akwat na kunya na postingan ibinugtak na duman sa lugar na dai sa sakubon kan tinampo kaya lang easier said than done. Kita madali sana magtaram kaan pero gulpi po ang rekisitos kaan. Gulpi ang gastos kaan. Kaya tama ito sa pigasabi ni Mayor Isyam na kunta na bago nagpuon kang proyektong inayos na na. Bakong so itong so arukan o yun na so poste naginang clear and present danger sa mga motoristas. Nako, iyan ang problema ta. Joe Marvin, Aha, ay nako, sala-sala so napindot ha. Joshua Bino, on the spot report. Joshua, good morning. Go ahead na tabi, Joshua. Yes, good morning, Sir Tio. Good morning sa mga paraan tatay. Sa dagdag siya itong paretra, naghinguwa man mo niyan ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay na makapagbakal man, Sir Tio, ng mga dagdag na mga ekipahe, heavy equipment na makatabang para sa mga serbisyong pwede pang maitao sa mga residentes kan munisipyo kan Daraga Albay. Ehemplo ngunya na pagkaaga tabi, Sir Pio, sa paglibot-libot kan na DCGB News na agyan niya to ngunya na pagkaaga ang pag-abot kan sarong wheel type backhoe na pinurchase o kaya binakal mismo kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa narungunyan kan liderato ni Mayor Victor Pirete. Sa inisyal na paghuron kan DCGB News, sa nagresidi kay ni Sir Pio, si Municipal Engineer Kiel Montaliana, sigun sa iya tabi, Sir Pio, binakal ini kan lokal na gobyerno asin diniliber pasirin digdi, hali paduman tabi, Sir Pio, sa Valenzuela. Sigun kay Engineer Montaliana, brand new ini, asin yun naman ini ang gagamiton kan lokal na gobyerno, asin kan Municipal Engineering Office, sa pagkondusir ng mga maintenance works sa palibot kan mga lugar na nasasakupan kan Daraga. Ehemplo, tiklaging o kung ano pa na pwedeng mapaggamitan tayo, Sir Pio, taining wheel type backhoe. Saro sa na ini sa mga planong mabakal talaga kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Tanganin ng sa halawig na panahon, mapakinabangan kan lokal na gobyerno sa pagkatao pa ni na mas matanos na serbisyo para sa mga taga-Daraga Albay. Iguanan nin qualified operator ka andyan, license? May, sigun kay Engineer Montaliana, may nakuha na sindang operator tabi, Sir Pio, tayo na kumbaga magmamanihar kaya na backhook na yan dyan sa Daraga. Tapos may mga permit man. Igwa-igwa yan yung special na license permit, ang pagkangkaan. Sige. So yan tabi, Sir Pio, na dagdag niya itong istorya, halidigdi sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. And taod-taod dyan sa Daraga Manano, may istorya kita dyan na sarong major project na ida-download na nga ni Gayod, ganyan na last quarter, so initial na fundo para po sa pagbugtak din na dakula o na food terminal. Papakinabangan yan bako sa Nakandaraga, kundi kang bilog na probinsya ng Albay in kaso. Buda mga pagtaraning niya itong munisipios. Ibubugtak yan dyan, project ni Congressman Caloy Andes Loria. Taod-taod yan sa tuya yan na pag-urestoryahan sa ikaduang kabtang na kang programang Tingugan Banwaan. Mientras tanto, si Karen nasa linya man.
Aramon tadaw ang istorya ni Karen Nicole Ala. Karen, good morning. Please go ahead na. Yes, thank you, Tabi Sir Tio. Planong limitaran kan gobyerno provincial kan Albay ang mga pribadong transportasyon pasakat digdi sa may Linyon Hill. Pangani na makapagbugtak din mga shuttle service para sa mga maparasyar digdi sa pakipagurong kan DCGB News kay Gobernador Noel Rosal. Sinabing mas dakula ang panunindanon niya na limitaran ang mga pribadong transportasyon pasakat sa nasabing pasyaran sa pagsabing ini ang mas makakapagtaudalan sa employment o kaya trabaho kan mga maut mag-drive din suro shuttle service digdi Sir Tio tangani na makapag-atod din mga bisita o turista pataas sa nasabing pasyaran. Sigun sa gobernador, padagos pang pinaghihinguwa kan probinsya ang formal na rehabilitasyon digdi, partikularmente ang pagbugtak ng mga pailaw o solar light asin sa mga fasilidades na nagkabarayaan na digdi, pangani na magamit na ining haloy ng nakatiwangwang na pasyaran ngunya na taon, gamit itong ipinaghagad na 6 milyon pesos sa pondo sa pagrehabilitar ka ini. Iyan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen. Sa istorya hali dyan sa luwas. Oy, good morning palantabi dyan sa satuyang mga pag-arantabay. Amigo ta dyan, si Sir Ato Lim. Ay, naku, halay-halay na dahil ngayon na kumusta, no? Ang yaon dyan sa Petron Tap Gas Gasol, Sir Ato Lim. Spot Report. Good morning dyan. Petron Tap Gas Gasol sa Daragao. Yan sa nakataning ka na public market, ha? And siyempre dyan sa Gregorian Mall. Good morning, Ma'am Karen. And dyan sa mga taga Gregorian Malls, dyan sa Maxes, the house that fried chicken built. Nakamonitor dyan permi ang Gregorian Mall, ang Maxes sa admin, imaging sa kusina. Pati yung atin dyan na makisig at magiting na gwardya, no? Sa Maxes Gregorian Mall. Good morning sa Indo dyan, Tabi. Maray na aga. Nasa linya man si Angel Mustaza. Aramon tado na taibalong itong nagluwas, ano? Aramon tada ang bit-bit na istorya ni Angel na Mustaza. Angel Mustaza on the Spot Report. Angel, good morning. Go ahead. Yes, good morning Sir Tio. Good morning sa tuyang mga paraantabay. Sa mga dugang kapang bareta, i-imbelto na kanlukan na gobyerno kan Legazpi ang komunidad sa pagpintura na Sir Tio kan Children's Playground dyan sa Kalayaan pag sa Barangay Gugun, Legazpi City. Tanganing sinda mismo ngaya na magkaigwaman ngayon ni na sense na dapat ngayon na pangatamanan nasabing parte sa pagsasabi baga Sir Pio na kanakalihis ng mga aldaw, igwanan nin mga report as nireklamo manungod sa pigigibo ng comfort room ang mga slides dyan sa nasabing lugar kung kaya na nagigwanan nin orden ang alkalde Husyang Ismail sa Bureau of Fire Protection na i-flushing na ini. Ini na Sir Pio ang magiging lakdang kan alkalde kung sinabi niya na matapos magdonar na ang sarong kumpanya ni pintura kan mga pintura na gagamitin dyan. Ang pasistema na po Sir Pio, gigibuho na ini food for work. Food for work. Sige. Ang gustong sabihin Sir Pio, sa ibungayakan, igwangayakitan team, hali dyan sa maintenance department ng City Engineering Office na pwede ngayang magpintura kaiyan. Ang gusto ko ngaya bilang ngayang ngunyan bilang sa February, iyo ngaya ang Arts Month, dapat ngaya may community involvement naman. Tangani ngayang mas mamatian kan tawo na ini ngayang lugar na ini, dapat na mas padabaon, mas na proteheran asin pangatamanan dahilan sa dakul nga nididian feedback na marhay ngayang marestorar iyan na parke na iyan dyan dahilan sa dakula man ang bagka ini kan pagdakula ka na kadakul na mga Legaspenyo. As nasabing lakdang Sir Pio, ang gigibuko na posibleng ngayon nagbulan na Pebrero kung sa ang alkalde nagkakaigwana ni na pagkipaghuron kay Konsehal Attorney Amore Rex Ranieses atin sa City Tourism Office para po sa nasabing aktibidad sabi Sir Pio. Dangugunta ang kabtangkan pagkipaghuron ta sa alkalde. Pupunan ta po sa wangan and ma-food for work po kita. Posibleng magtaw po kita kibaga sa gabos na matabang dahil so pintura po. Siyempre kita nagpapasalamat sa Boysen sa side ng pagdonat pintura sa City Government of Legazpi. So it really brings a lot of memories. Ako nga ni nagko-komentar duman na past experiences nito duman sa part 10 kang Kalayaan part na ito. Pero
Despite igwa kitang grupo na pwedeng magpintura, gusto ko po community ko yan ang magpintura pwede. Para mapahalagahan kang Legas Penyo, kasi masita, nailing tabaga, kung tigtatrabaho minsan kang sa Tuyan City Engineering Office, maintenance team, minsan tigpa para pinturahan o tig-spray paint po ninda. Pero kung community po mismo ang mapintura kayo papahalagahan po yan ang komunidad, kasi babantayan po ninda. Talagang warang makaraw umaati ang fasilidad. So yan, Sir Pio, nahapot sa alkalde kung si Isay ang posibleng magpartisipar digdi dahil lalo na itong sa mga pamilyang nangaipuman, ining food for work na ini ang bubuksan para sa gabos, alagad pick-up lunch sa paninda, ang magiging guidelines na ipapauto digdi. Kaya posibleng ngunya na bulan, ma-implementar na ini, Sir Pio, as in makabalik naman so talagang espasyo man, bako lang para duman sa mga aki na magkakarawat, kundi ito duman sa mga elderly na maging baga, Sir Pio, dyan na ambience, dahil dakol pabagazan na kahoy na pwede pang paglakaw-lakawan, pagturutambayan, kay itong mga nasa maedad naman at the same time itong sa mga nagtuturo-tarambay po, Sir Pio. Yan po, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCID. Salamat, Angel, sa istorya. Hali dyan sa luwas. Angel, mabueltaan detalyes o kaya mabueltaan programa pakalis po kan detalyes kan alas 10 na news break hala dyan sa newsroom and iba pang mga hanap buhay taod-taod yan pong food terminal. Dakulaon pong proyekto yan na pinagmamaniugutan ni Congressman Caloy Andesloria dyan sa Daraga. We will be right back. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagot ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinasuhan kang Philippine Statistics Authority o PSA ang sarong persona matapos madiskobreng 2 beses na nagbalo na magparehistro para sa National ID. Sinabi ni PSA Undersecretary Claire Dennis Mapa, National Statistician as in Civil Register
o Registrar General, residente kang Dipolog City, Zamboanga del Norte, ansa inang kinasuhan sa Cagayan de Oro Prosecutor's Office. Nadiskubre na inot na nagparehistro gamit ang peking pagkatawo, asin kasunod naman gamit ang tunay na pangaran. Tinawanin doon ni Mapa na sa iraram kang Republic Act No. 11055 ang tuyong pagsumiter ng sala na impormasyon mantang nagpaparehistro ng national ID may padusang tulo sagod anong na taon na pagkakapreso asin multa na 1,000 sagod 3,000 pesos. Pinatanidan man ng Mapa ang si Isay man na magbalo na ikompromiso ang integridad kang national ID system asin gamiton para sa pandadaya iyoan sa indang kakasukan. Katakod kay ini nakikipagtabangan na ang ahensya sa Philippine National Police, PNP Anti-Cybercrime Group para dakopon ang mga nasa likod ka mga email scam na nagagamit ng pangaran kang PSA asin National ID. Yan ang barata hali sa Newsbiz. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Sa Twilight, gaan nang may kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged.
This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liverade Pro. You heard that right. Liverade Pro. Ibang Liverade to. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liverade Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, and liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liverade Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hahanapin mo sa Liverade Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liverade Pro. Mag-liver up na! Ang Liverade Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to secondary education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB.
Rio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Buwelta na kita sa programa. Morning dyan, tabi, sa mga taga-daraga, So, ini po, tabi, may informasyon kita nga nakuha na sarong dakulaon na proyekto, among others, ang pinagkukonsigir ng kunyan o pinagpreparar na ni Congressman Kaloy Andes Loria kan Segundo Distrito kaining Albay. Dakulao na Bold Agricultural Project for the 2nd District. Ining pinag-apod na Albay 2nd District Food Terminal. Yan. One time nakahuron ko ini si Congressman Kaloy. If you will have the chance na makahuron ininin masinsinan personal na dining dakol na kumbaga disruptions, disruptions, ma-feel mo, mako-connect mo, mababasa mo sa iyang frame of mind na simple pero yaon sa katotohanan. Dahil siya nindakol na halangkaw na kumbaga diskurso, halangkaw na teknikalidad, halangkaw na intricacy sa ekonomiya. Dahil siya kan mga arog ka na bagay na pigpapara gamit o pigpapara introdusir, kundi ang sabi ni Congressman Kaloy Andes Loria nga yapiyo, ang sa tuyang pinaghinguhan digdi is primero itong so siyempre nga encraftment of laws na papakinabangan bako sa nakan Segundo Distrito kundi kang bilog na Pilipinas ta kami nga mga kongresistas kay puhan mag-isip nin mga leyes na papakinabangan kan bilog na kunyan kan bilog na Pilipinas na masimbag duman sa manlain-lain na pangangaipo kan sektores kan sosyudad. Pero nga apwera kaan an sa kuya nga digdi is we go back to basic. Ano nga sa hierarchy kang needs kang tawo, pinagtutukdo bagan sa tuya sa pag-eskwela yung hierarchy of needs. Ano nga yang yaon sa hierarchy of needs? Ang number 1 baga nga dyan, food. Ikadua, shelter, clothing. Iyo nga yan ang dapat na tawan niya to ni nagkakanigong doon na permi. Food. Iwan, dawa nga yung gura kakomplikado ang mga leyes na pinagpapasar niya sa Kongreso if the basic problem duman sa hierarchy of needs na pinakainot, food, dahil nga iyan na susustiniran kan gobyerno, everything else nga will not matter most. Tama pa baga, yun food. Go back to basic. Anong mga proyekto kayo na kaipuhan, magasimbagan, direktamente, pangangaipukan tawo, tulak kan tawo, food. Ibaga, sa hierarchy of needs, food anyaon dyan. So, iyon ngayon ang kaipuhan na paghinguahan ko, as insofar as ako kaya as a congressman is concerned, dahil nga kunin mga masyadong high level na technicalities na pinag-introducir, pinag-open sa discourse o kung ano, ekonomiya or what. But ako kaya my guiding factor is ano ang pangaipo kan sosyudad? Enot na pangaipo? Food. Hierarchy of needs nga food. So mag-open up na kita ng opportunities na ang supply chain, ang food supply chain, yaod yan tabi, sustenido. Kaya ini offshoot ini kansaro sa mga pinag-apod niyang agricultural roadmap para sa 2nd District ining food terminal na ining di 2nd District of Albay. Grand Food Terminal sa 2nd District of Albay. Albay 2nd District Food Terminal. Makunyan ini this will rise ining project matugdok yan sa sarong 20 hektaryang lote sa Talahib, Candaraga. Digdi sa Albay. An estimated cost kaan is 3 billion pesos.
and ang construction period 3 years. Ang dangog niya to, ta nakahurun ta dyan, so nagkakapirang mga nasa inner circle kan congressman, ining last quarter, pwede nang mag-release kan initial na fundo, taday man bagaan bigla ibibaba ano, hali dyan sa 3 billion na yan, igwa ng initial release na fundo na gagamiton parang mobilization fund, tanganing mapuunan na ang physical na construction kaya na Albay 2nd District Food Terminal. So, ano ang yaon dyan? What's the concept? Ano yan? So, mga parauma, yaon na dyan po ang gabos na produce ninda, mga parasira, plus processing plant na posibleng ibugtak dyan tabi. So, mga produktong ito, i-process, tanganing maglangkaw ang sa indang balor, thereby tabi directly benefiting itong sa mga paraoma, cutting itong mamiminimize na, mababawasan na, so middleman to the benefit man kan mga final consumers. O yan ang konsepto kaan, sabi digdi, a promise that farmers will no longer be invisible, a promise that fishermen will no longer be trapped by unfair prices, a promise that families will no longer fear empty markets and rising food costs. Tayao na po sa terminal. Ibabagsak iyan ng mga agricultural produce na iyan. Cutting itong to a greater degree itong sa partisipasyon kan mga middleman na iyon minapatong ning gulpi sa presyo. Di bakal sa mga paraoma, parasira, barato, papatungan kan mga middleman para sinda mahakot, para sinda madara sa market. Gulping patong sa presyo, naturalmente suna sa market, papatong man, tababawiin ito to the detriment kan mga konsumidores. Now, pag makat mo iyan tabi na cycle na yan, mabawasan mo ang ning kadakulang porsyento ang middleman, so mga farmers, madara na direkta kan sa indang farm produce, dyan sa food terminal tunay, nagigibuhon, food terminal, nagigibuhon dyan sa daraga. So, ang costs will no longer be skyrocketing. Bagaman igwaning diit, so add-on cost man duma sa transportasyon. To the benefit na bako nang to the detriment kan mga konsumidores. Ano? Yan. So, yan ang konsepto kan tabi. Igwa pa dyan yung pwedeng ma-process na mga produktong agrikultural, thereby itong sumalangkaw po ang value kam farm produce kan mga kunyan para umanya to. Simple na formula ni Congressman Kaloy, producer, darahon sa food terminal, yaon na dyan sa konsumidor. Nasyorte na tabi, so cycle ka na pag-deliver kang kunyan kan ining mga farm produce without the so much intervention kang middleman, naturalmente medyo barato. Ang formula ni Congressman Kaloy, producer, which are the farmers, darahon sa food terminal, yan na ibubugtak dyan, may mga processing dyan, kumbaga, and then konsumidor yaon na. No exploitation, no waste, no silence. Yan ang sabi digdi, lifeline iyan for the economically marginalized, for the poorest farmers kan 2nd District of Albay, dain na igwa na ning fair prices. Siyempre, makakapag mando naman sa mga paraoman, ning tama sa naman na presyo na dain man sinda malulugi. Stable income para sa mga pamilya, na mga hayaon makikinabangkaan, and siyempre yung affordability kan pagkaon sa paagi kan mga hababang presyo kan gugulayon, sira, prutas, dahilan taso ito nga ni so cycle kan pag-deliver kang kunya na yan mga farm produce na mabawasan na so middleman. And siyempre pag may processing plants dyan, it will create job opportunities yaon sa food terminal, mga ngaipo dyan ng gwardya, mga ngaipo nin paralinig, processors, packers, livelihood sa palibot kaiyan. At siyempre kaipuan dyan may mga kurukarenderiya. It will spring up so opportunities dyan sa livelihood sa palibot kang kunya na yan kan food terminal digdi po kaya dyan sa daraga.
Oh, yan, yung feeding development, growing dignity. Yaw, tabi dyan, ano. So, yan po, tabi, ano, proyekto, saro sa mga proyekto na ngunya na ultimong kabtang, o kaya third quarter nga ni gayon, ang nangugta, makuha na kaayan, ma-release na kan initial na fundo, halit duman sa 3 billion pesos, and igwa na nga nin mga tauhan daw, ni Secretary Chiu Laurel Jr., Francisco Chiu Laurel Jr., na yaon na sige na ang pakikipag-koordinar sa opisina ni Congressman Kaloy Andes Loria, nagkukuha na kan mga papeles, dokumentos, gabos. Taduro-diretso na po yan. Saro sa mahihiling na proyekto kang congressman na susugduman sa sayang simple na basic na principle sa hierarchy of needs. Food ang dapat yaon dyan tabi sa mga taga Segundo Distrito kan Albay. Pagkaon na dapat na siguro na yaon ang estable, sustained na chain kan food cycle, igwa ni food cycle chain na yaon dyan sustainability na affordable, and at the same time sa pagbugtak na ayan kan food terminal kan second district, magkakaigwa dyan ng livelihood opportunities because may processing plant dyan, and siyempre pag food terminal, sabi ta na nga ni, mga ngaipo ng empleyo, manager, supervisor, janitor, maintenance crew, gabos, security, and siyempre so mga matchirin na dyan sa palibot, food terminal yan igwa na yan dyan mga tsuro sari-sari store, karinderiya, everything tabi dyan, plus iyon na nga niyan yung konsepto ni Congressman Kaloy, basic but direkta po na papakinabangan kan komunidad ining sustained food supply chain. Yan. And kasabay dyan, iyan na pag-konstruhir kan food Albay Second Food District Terminal. Dyan yan sa Talahib, Kandaraga. Mga 20 hektaryas an igwa na dyan. Ang dangugta, counterpart kan Daraga, so 20 hectares na ito, and so funding hali sa mamaniugot man ni Congressman Kaloy Loria na makahugot kayan sa pakikipagtabangan naturalmente mayormente kan kunyan Department of Agriculture. Yan susaro sa mga component kan agricultural roadmap ni Congressman Kaloy Loria para po digdi sa Segundo Distrito kan Albay. Dakul pa iyan mga infrastructure ining taod-taod plus ining so once and for all magdagdagan pa magkaigwa pa ning comprehensive master drainage plan digdi po sa Legazpi. Ang mga norin tapag restoryahan ta naman yan as soon as makakuha kitanin sufficienteng relevant information hali dyan sa opisina ni Congressman Loria, manungod dyan sa comprehensive ining master plan para po sa ining pagkontrol kan baha, pagmitigar kan baha digdi po sa siyudad ni Legazpi. Pwede na kita tabi John. Yan, may kunya na, may go signal na ang sa tuyang kunyan, ang sa tuyang kapartner sa master control kunyan pong pagkaaga. Ito na po. Dahil pa maning notisya, Jerome, so far. Dahil pa. Yan. Sa pangarang kang bilog na puwersa, good morning man kay Sir Popoy Balmes. Sir Popoy, mga noorin kape naman kita. Diyan sa JRB. Nagdadangog dasin da dyan. Siyempre, yaon dyan sa JRB. Ang mga baterya, mga goma. May computerized wheel alignment duman sa Ligaw, sa Indang Brand sa Ligaw. Morning, good morning, good morning. Salamat kan sa indong paghinanyog. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Ang masunod tulos. Ang samuyang news director si Andy Mar. Dahil po maghali, ako po si Pio Fernandez.